ini kesau nai mi koma hak lo bai mai tai khet bo phat run cha chine tini o wa pe phano yogi ya tini o wa te bo wai tong go no ka somoi o kono ko bisin no mi koma hak lo bo mano te mi koma hak lo bo so go tini hai pai tu kha o mi koma hak lo bai tini mai cha nai no pai tini hai tini tai sami koma haplok man phiu ka nai na ji sok marok lep nungui man chali ya ko koma haplok tak le bos kami par mia bo paisa katini bo paisa 300 gram mia paisa 500 gram mi koma hap lomang sai tong chinai norok ko nasina ji mi koma hap lo belai khono pathok bo kono pichi basa roi ramjak mani ya ke norok bo mi koma hap lo rok mang khang ka sadi kahang kano mi koma hap lom ka belai khono thogo ko please norok kano sada ke tongke ani channel no subscribe khair jati please tak sani bagai ang norok no kojawo norok ano chupadi norok ni hamari nango ei norok ano chupadi asakno botono na hambai ko nasikin aja. Bayang ka sagari mi koma haplo bai ma chamani thokli ya sari khoge pon ma cha the bari ba ma sa ta